Ngiphe indlebe ungilalele ungakalali, hlezi ngilaleleke ungakalali. Mntana omuntu ngilapha kuwe ngisengothando, inhliziyo yami yaye yaqoka uqobo lwakho kuba sibambisane ngokuthando. Kwathi mhla amaqaphelo ami eqabuka ukuqaphela nezindlebe zami zithatha umsindo wemikenenezo lezi lakho, kwaye kwathinteka inhliziyo yami, kwavuka imicabango nemidlizo ngekhaya lakithi eliwayo. Ngikhaye ngakhumbula ukuthi ngingusmayedwana ezinsizweni kwethu, kwavuka nenselelo engimele yokuvusa ikhaya lakithi. Kwathi uma sidlelana imilomo ngakubona uyimbali efanelekile nengaqhakaza emabaleni akithi qedele qame. Kuwena ngabona isibani esizokhanyisa emzini kababa, kuwena ngabona umuntu engingavusa naye umuzi kababa, kuwena ngabona inkanyezi ezongiholela ekukhanyeni. Ngiyasibona ngiyindoda kusasa ngobukhona bakho mntana omuntu, ngizizwa ngiphelele uma nginawe mntana omuntu. Ngiphe indlebe ungilalele ungakalali, hlezi ngilaleleke ungakalali. Mntana omuntu ngithi angibonge uthando ongipha lona imihla namalanga, alikho nalinye ilanga eledlula ngingakaze ngicabange ngawe. Uthando enginalo ngawe lufutha amalanga liqede lushise izikhotha. Uyazi ngike ngacabanga wena angibe ngisamuzwa omunye umuntu okhuluma eseduze nami, ikhanda lami vele lidume ibhungezi. Ngiphe indlebe ungilalele ungakalali, hlezi ngilaleleke ungakalali. Mntana omuntu ngithanda indlela ozinikele ngayo kulolu thando lwethu, konke okwenzayo ukuzibophezela kwakho kanye nokuzikhandla kwakho kulolu thando. Lokhu kungenza nami ngibe nentshisekelo kulolu thando. Uthando enginalo ngawe lunyuka njalo kuhle kwentongo kaphethiloli, futhi angiliboni lilotha. Ngiyabonga ukungipha indlebe ungilalele ungakalali, hlezi ngilalelekile ungakalali.